Kardom, welcome back to the channel. Neli non abang hidi si do, hidi lang ni budak hem adung hedi. Aphilom neli video post la koi ke-e, lapu achet na along. Koi ke-e along sani, sok abar di dim hedi. Akreng sok ke lasi arve jangpiklo, ahai bai lo. Sasni lo ke bai. Amat arve jangpik jangpik ma. Akreng sok abang marong ida lo, lasi ning oilo penang abang ke. Ke-e pu abang ta mo jongsi nang nang the pute le puna ke penang nung sanse ke-e ta dikdar o. Lasi la akreng si bar tilo sok er di. Yo, laso along man abang ta bai longle pin lang. Hapana ke bai bisi ke-ong lang lapu beran dai di ho. Non abang nelitum relo ke bai tanglo, baba chevang ding thulo. Arve jang um hedi. Baba chevang ding thulo yo. Bijang na klimso si kevang lo lahai ke. Anke hek do lason hedi bap kangtang sok rong nang na ke hedi. Lason kechevang rinti lo. Mane dak ke hodai hodai aningkanvang ta lason akreng sok si varvar mati di ho. E-un-e lo. Lang lagi thelo pute angton lang lo. Kadokave ta. Non indi lang pota lapu ta nangpleng lok lo yo. Neli paklang pon ta ha. Indi lang abang ke hala indi binong abang abang dia si la thovang hai de beng an hedi ingkan abang mat. Yo, adong si lang abang ela indi pota. Lang ta. Yo. Oh, panon lang dan lang. Ko masi. Anke non ini ke kevar hevar melo sita non jongsi dak akreng sok var pule te di. Mane la tractor adang nong chebon un det po, nir upo, mane chambok lo mati. Okay, labang ke dak yo, kove kethai lo lahai ke nangkangpai pulo khrep thu-et lo yo, arve jang longle kangduk medi. Lahai kove longle yo. Phelang si dopik an dak thu ke. Ho pan phelang ding so soli ho. Nanglitum nai kosonson achu west lagi lang thepik an mati di. Lapu nanglitum nai ke lang the, la-an naret the di lang abang ke. Sap ula roi. Asa u tang bak be. Lang hedi. Oke, arve abang si kejang hedi ham u ida. Ini ta arve jang lang ham so si nong hedi. Yo. Phelang sai delo. Keding ding thu ke. Alam abang ke non alongsi arni so pulote, barbor intet po alam lo. Jongsi varve pote sok eji longji aphan akhau elo mane. Lang hedi yo non indi lang, indi lang betul laso dong lang anta jo. Hidi inglum kai an jo, nangli kai an. Lang lang sai dele jo. Ke mo lang thelo te laso kalvar an kangtui hedi yo, inglum lut pu lake. So kalvar inglum lut pu. Lang dele lang sai delo non pen ta. Alam abang ke aber lang dam thai jat bon achu lom pu pun ar hedi ho. Neli paklang po. Oh, lang han bui lok ri yo, neli phone klaro idelo. Hu la lok ri hedi. Oh, laso along inghan kibui po hedi. Oh, mane son ho. Inghan pon do ke amai ngat pun hedi adong mane at asu teng chen hedi dokok ho. Amai ngat lasi lang dam un ida bon. Achu ta lapu hedi, lang kethe ta laso adong hedi ho nangli tharun idelo. Pini kira kadong pinang mati hedi nangli tharun idelo. Oh, matong jari duni dah ke. Jari di bang do mana chulok. Jar. Jari du bang do mana chulok. Lang sai dele yo. Tama ke lapu neli ong atum ta hai ke bai tanglo yo. Nelitum men bai rap pet do. Dak ta dia. Yo. Dak ta nelitum men bai rap pet lo. Dak ta sok parlong le lang. Anak indi, indi son yo. Bang, hoi hoi an ke chipet pa bang pabung. Non dak ne ong atum ta yo. Kove ke-e pulo, amat ke la hidi me kai hedi ho. Hidi me kai amat lapu arlu krak lo. Amat ke ehak ke cho-et lo. Yo lahai ke kithi angtun do ke ho yo. Yo, erong rong dolang hap pana dolang ho. Labang ke Terang hem neli tipi atum lo. Atum pai chingkai chen mai di yo. Mi chu lo yo. Atum nong mi ho li yo. Anke hadak le angtuk do pu, langdam lang neli nanglangle pelang. Neli amen te buhat pedai di, langdam pelang, langdam nang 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 lang mano de. Kove ke-et pai do ni pu le non don atum yo. La neli ong atum kove abang la pai ingkai kedet ma hedi. Yo non ke la chainong atum hedi. Dong diat lo. La hena jo lang tu ke. Panor nuk ni. La ukhen dopo, ukhen pen chut hinang di. Ko-an nong arnuk ni. Oi, oi, oi. Bo, penang an arnuk di. Wah, aklong bo phelang. Jo. Non an jo. Aklong bo phe. Jo, tong phengnu kove che chen malon dopik lo bari. Thethu olo jo. La indi lo, ahoi ahoi jo, an inghan si huddat lo. Lapen ke lapen hu la Pukhuri rong pen apar an ke bang ko kove che-e thulo, akaprek atum hedi. Lapu Rongpi the so atum jo. Lake Pukhuri rong lo aphrang aphrang itum nangchulik ver lo, nangchulik longle lo lahai Pukhuri ta. Indi li Pukhuri do-an ta avelo. Bang lason ja hoi chimonai re amat avi thulap. Tangte pini video ke la-an avelo. Arni kaprek video chetong phinang. Tangte kardom kado henta.